Mising samaj ta kum la ka, ibe Ngau samaj ta kum la ka, anui program de kia u lei. Anui, pehi teleu zena, ita skui pi ge teleu da. Idu di mei tang di mei da, tim da le du, zena ge, anui di le ze pi tei ta da. Railangbe ge, ta tu ze, tum tum rangge, hezi ta rangge. Anui gu PCI ra kena ting peu. Zai. Lu, ai ngkeu nam chi ge anui bamme. Chuna, aige i guapeu bedai ne kamme ne. Chuna lu lei, ze railangbe tew ze. Chuna, anui gu chingpeu ne, penai ki tew nsap lube ge, lepat kamak sua, rapeu gau, nang ne, keraibe kenabe tew ze, pumchi ranchi nang ne pei gai bei ze. Cheng kai sena, kena aigum ze rang lei. Heki ze Tingwang ne tew lei makchai a, heki tewme ze heruanggabe ge tewgaibe chang lei, te lei. Heki tewbe ze, pemi hungbe ramme, ching tingchu, zai hegeipi lui yibe ramme, teiwang kaibe ramme leine ze du, chime rua ze du, Tingwang Hera gu, Tingwang gu hingnam lei. Daze, ai heki tewgaibe ze, Hera ga di zai na, peruanggabe lei, kacheube za, ai kibe tew gai lu ze, Hera kepeibe peu, kandambe peu, hingnambe peu ze, chî mak ze bam di zai na, heki yi bam le se du, petâu hanggabe lei, ze lei. Chibe ziegene, ai ki tew lube luigum ze, kilung kangge lung ze bamme, Hera ze tuâ ze bam ra, Hera ze chî ze bam ra de lei. Jeremia 29 ge daigum ze rang lei. Baudime gu Tingwang Israelme Rapeu ne, aigum ze rang lei, heki ramme, tew lu, chibe ramme ge lung zu lau. Merei ramme tew lu, chibe ramme gene ’nchipatbe ze raitew zu lau. Zai namdi ge I rabe hangpeu ze lung zu lau, Tingwang dage kie lau. Keyibe gene ningnui kibe ngau gu daseu, Hera gu sam gene rang gai lei. Heki tew lu ze, pe lung ge gut ze lung zu lau. Lung rabe hangge, Hera hingnam gai ’nde lei. Merie lei ze, tew zu lau, chigene, perachi kibe ’nchikeube zene, Tingwang ge tew ze, Tingwang ze tuâ ze bam zu lau, Hera gu sam ne rang gai lei. Hera gu sam kiebe ne, keteiliabe ngaube gum ze, Second Chronicle, perok 7, pedum 16 gene rangbe ling gum ze, chunagene, tingbe ta aipau ki ge, Hera Tingwang ka'nggiabe bam, bam ra. I herakiangna kechîngbe peu, rangchangbe kuame ne, pe peu, pe na, zai herui ka'nchibe ziegene letpat kai de lei. Sida, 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 sida. Ndu wat lang ne, se mo le mei, lang mei. Ele ma pe lo, rum lei za, lei mi sang da. Ki te mi sang da. Ra hingnam gaibe ngau lu pe kum za. Ane nung ra bi ki te zun, ai bi za. Tingwang Hera ze tua, a bam ba da, kok lak kene. Council kelei ze, nzi nai nda nai, leadership kelei nang, tatew keu kam la da ze, hereu leu su du, nang ne, aibe gu, anui nam, anui sanabe ki lu kangge, council lam gene, misuibe sam, ndu ai lau, seu ai lau, be ziegene, program ge, aseu ze aron to ge, be ziegene, program tewme ram su du to de lei, be pe sie lei. Zai, namai, aige leaderme, rakena team ramme, ordination pei ramme, dedication pei ramme, zai, aige rakena ge, tew lu buibe kau ramme, misongga ze, la de lei, chime ruage, i mina kau ne keseibe kau ne. Ai, misuibe rasam keseu rabe ze du, mi dage, mâ du mi nu ma lei. Ka du, razi rang tew ze, kedeireige misuibe du, tinggîm du, kesui de lei. Heube ziegene, i, a lu du chi mam rap du bam gu Assam, keda dabe ne wang ra ma, chi du chibe nia da, i du chibe nia da, salam le tew wang kam la ka, ya, anui village council, plan ne zi tei ze, aige misi kena apau kilung kang deu hang ziegene, hereu ze penui ta sau ze, ulia lia ne feeling dim lim ze, mpun re mpun kang kau zing kau za rabe leine du, gari machine pere ge du, ge keliabe pei bei ze, namai aibe gu village council, aige, anui sana ki zai, anui kangpeu ki, anui pui ki, anui nai ki, anui sikina ki ge, wangchang kam a lu le ziegene, pe ki sui ru nama council du, ku wang leine, anui gu area ge ulia ne wang ram leine chu ze, village council lam ne salam pei de lei. Zai, pakenabe lei zai, namai aize, sau lei di ze na, misongga lamui lei, lu de, peting pehi ne mi ze kau ra mak ta ze, aseu ze, mi kaningbe, dau dau de aseu sai ra de lei. Namai anui puipeu, anui pau pa ya, nsie ki tew ai ze, nggai ki tew ai ze, nrui ki gum ze, aseu ze, putring ting ze bam, pe ki ge meimna peu mei, pe ki chingme mei, heki kup loi soi, a lu ze, nrui hetei keba, tew kau a lu ze. Cham ramme. Penui zi ai ku kam lak ta, chidu ai pe pui ze reibe peu, i gau peu ne, ki tew gai lau da, kangaube heme ze pum se kedeirei, government gu property, pe gu, peria bambe ge, ai cement, ai rod, ma ramme, ge ramme, balu, sip, sebe ramme ze, hai kat, kacheu da, century hai kat. pa tingkum 100 kacheu lei, kane, anui gu maro lei, aibe ramme ze. Hera ne nang ze tew'nsia dui kam kum maro lei. Hera gu sam gene, kelo kedibe bam leu si du, hekat kaipeu ga zai na, peruang gap lei, kacheube anui chie kei. Misui sang da, pepeu, mâ penui ze sau zi gai lu ze, peting dui ze, tat pi da, sidu aige micham ramme, hepeume ramme, hangdai kime pa, hepuime ramme sau gai da, aize, keheube petau dilangbe de lei. Ai heki tew gaibe za keheube mak lei, be anui chi ke lei. Hera gu sam gene anui ngau dei. Ai, North East India ge anui chuna city kedibe, Guwahati, Kohima, Imphal kacheube nung a, chei bau rei lei, du keda damme. Gujarat, zai Nepal kakau ge mei, heki sachi tadibe ki ramme. Anui a lat chi la, zai anui a ngau lu hingbe ki ramme. Tew gai de lei, kane Hera gu program wangchang mai dega, heki niak perui lu heki niak ba sa ta lau. Penui ki kelak ramme du chai hiam kai gu bam dei. Chipau ziegene, anui heki za mi hing kau mak lei, be anui chi ke lei. Aipau heki ze mi hing mak kau lei. Hera ge, anui lung kai sing ze Hera ge, ning sing kai ra zai na, heki tew gaibe ze, peruang gabe, ze heki za hing se lau. Heki zu za mi hing lei, heki ki tew lei su du, pelung ge perua bam di zai na, mâ hang gabe kau lei. Heki yibe ge pa mpaupeu ze hing sang na, heki du mi hing kau mak lei. Heki ki tew lu ze, kelak yime ramme. Misongga ze penui mpaupeu a chai da, pe ki za, hekaumena ki hang, mpui ki hang, heneu ki hang, chang ai di tai pe lei de reige. Kagene, i ne a lung ge, ning gaibe ge, a lam bia pi ne, aige, anui makpeu, da kampeu, du pa peting, dui ze tat ti leu su, pecha pename misongga ze, kelak i langbe heu, anui ne chiam dai chi lakbe, anui puipeu ne, kedeirei geu, keda ba peu dui lei, kagene, ningnui puipeu hang a peu, peu lu su peu dei ra lei, kesibe anui ni ai ki lei, puinam lung gau, ai lei. Pecha rangkâng a mina kan ching ba, dekau, dekau gene politics tew lu ze, crore ne crore chiam lei, kane, micha mina hang a chiam pelak ku lei. Dokul tew lu wang lei se du, mina sing mak lei, be anui chi ki lei. Mbe gei na, ngkia bang ge kau su, mbe gei dei tew chi lak, ngkia bang gei ne, mbe bang ge kau lei su du, mbe bang gei dei tew chi lak lei, kagene aige. Gau peu peu, pa, peting dui ze tat ti lei su du, pa, mâ tâtewbe lei ni ge, peling benai samsang, ge bam ziegene. Pa ga lei su du, pa bam kasu du i, pa bam kasu du mina ke, mina pecha pename misongga ze, i tingmui ka du tei dei. Pepui suage. Pecha name peireige, hepeume lu kie kesang da, heleume napoiname lu kie kesang da, aime ze, ku ze mei ra dizai na, hainam tew di pat ku dei, kipename, kahingnambe bangpui, kacheube Hera kahingnambe, bangpui ze ngeu mi ra, kahingnambe bangpui ze chî mi ra, aide petâu di langbe lei, ai heki ki tewbe da petâu di me lei. Ziemmena, helui hing ze ha ze bam ra, Hera gu sam gene Adam, Abraham, Isak, Jakob pe, Rapeu ne, Israelme je ripat mai ge, a dage bam lau, achu chî ze bam lau, ning chang name, tinggîm ge hegi sua, kedei ge, mbuimai ne sua kie ze, hing ze herai hingnam gai gu lei, kacheube, hingnam ze, aige, anui mak na pei da du wang dei, gu peng pei da gu dui, pa ga lei su dui, i pei dai, da ki lei, anui mâ tâtewbe lei, ne ge, Hera Tingwang peu ze lie lu ze mâ tâtew rasam na, kedeirei ranchi, kedeirei kaningchingbe, kedeirei gu heura zena anui tew ngam dibe ga lei. Aiza, muizeu kane tew siak kam di ku lei Tingwang peu ai. Kagene anui keringbe za, pemi pungbe kau lei. Misongga ze, helui hing ze ha ze bam ra, ningchang name ngau lu ze nang lungsui bam lau ze, i dau ku du nui chui de. Ai ki tewbe za, kesang de. Kengaube se ga, nui lai sia da. Tewchi kesang da, misui de, micham lam du to de lei. Sedu, ngau makbe ge, kedeirei lung hang de rabe ge, anui maning kai ze tâtew ra de. Aiza, cyclone lam ze, ketei ketei wang mei, no. Ra tingkai wang mei, kacheu ne lokane du, aiso ibe ki, aiso hube ki, niak peroi bam da anui ngau de. Chim ze, kai di tau de lei, kagene, Hera ge ngeu mi lu ze peram ge. Kelungme mina chang ra zai na, Hera Tingwang peu de bam lu ze namdi tumpat ze, kedeirei bam tâne, pehai pehek ze bam ra pe hang ze, ning ra sang nui, i tew de. Chine anui mâ tâtewbe leine ge, Hera ze sau za, anui tâtew du lak ge. Hera ze sau ze tâtewme, Hera ze chî makme, mâ-mie pui ze kakellumme, Hera makbe ze kakellumbe, rei kerai ting ge, Israelme ting ge, anui dage, tei ze anui chî bam ra hangge, Bible kebau dum sangga kai lamui, zai, chirunne mak ka chuna ting ge du, peting kube ge, geilu lim ze bam lei se du, lokane tap kai ze, niak peroi, tewbe ramme la lei, kane, Hera Tingwang peu, dage ngeu di zai na, aibe ram da anui da wangchang ra mak, Hera dage keta leine lamui lei, kahingnambe wangpui, hingnam ra ga makbe peu, anui wang Jisu Khrista ze, chî ze bam ra, belung ge, ningchang nam ze nang tei ra lei, ze, ai, si pui. Pa chai kereipeu dei, i ne, meiwang ne chai kereipeu dei. A ki peu name, hang 10 lei. Hang 10 ge, hang 8 chuna ring lamui. Zai, hang na, peu miang kat, zai, pu miang kat, kan sa di lei, mi dagene. Hangkatpui a, mei tew lu ze, pe dage hegun pung ting tat ti, hangkatpeu a, ngiene gene tat ti lei. Du anui chuna, hang 8, bam bau za, haimena ne, ra ning gabe, ringgam, a ki te nam du lam ge lei, a ki lam. Da te lau da, aize, heki rangkâng, aize, mi heura, apau ge ze, mi ne tew lu ze, mi ranchi ne tew lu kau lei, Hera ne, ai ngai kau lei, chine, rasam, chena, rasam du bam, Bible ge rawai bam lei. Kedei nang gu kam lu ze, aize, bam le su du ye ga lei, ai kedei perei gai. Hera chu chî lu mak za keringbe dau lu mak za, du Hera sam ge bam lei. Chigum ze, aige, anam ramme penui ki de tew gai lu ze, bam le su, Hera chu chî lu mak ze, kedei perei, gu heura gene kedei perei zai gene, kelungbe zai gene kat, hegibe, kaliabe, bam di za, aize, hegi gabe, keruang gabe, da wang ai du gu lei. Chine, Hera chu chî lu ze, lung ze, aize, nangnui, aize, Hera ranchi gene, aize, tew lu de lei, Hera chu ngai ma, ze bam la, zebe, i kenui ai. Tesai, aram na, i, ze, mâ dau da gum da sa chi mak zene, sa kai mak zene, sa du sa chi la, ya. Pepeu gu kelak tei bambe ziegene, gu peu ziegene kekieme sa de lei. Heube ge, mikina kam, miname kam, misi mi, mikina kam bam le su du. Samsabe ge, mi zi ku suai ma kai ga. Pe kilung gan ran ze bamme du, ni lung wangchang mak du bam lei le du aseu mak ze. Hangkat zi ku suaibe ze haimena zi ku suai de lei, seube minam ramme lu ai lei. Namai, guapeu ne, apeu, anui kidui sang ze bambe, mipeu sang ze bambe, Assam ram, hewam ram ge du lamui lei, kaseube pa ne chi tau ai ze. Aige sam neibe nui, singpeu na, napeu na lamui, kelak tew da ze rang ne nggiabe i lamui penui ne misu ning tau ai ze chi tau ai beibe ziegene. I du, mirasie ge, Melirei peu tâtew ze, nzei bak ge wi, Nimkai Ningngai ram ge, pastor gu in-charge pung ze bam da, pau ziegene Teguaram ge Golden Jubilee hangge, wang ai lau, su ze invite tew lei, leu su du chipau ta ze sawai lu ze. Mai miname ne misu ning hung ze kuibe zene, chipau gu herakiangna za, wang dai, wang dai, bam gu, church a kat tat ti leu du herakiangna ka wang dai gu, kacheube chi lube zene chi â ne. Herakiangna gu duty da sawai lu ze, kilung kam gu program hang zene wang ai de lei, ze be rang tau da. Anamai, New Nkio Village Council lungki gene, anui gu herakiangna singme peu, i rang changbe he. Pa ne kelum zun nai, hera ziegene, miname ne, kelung kai ze tewsu ai dibe ki ze, anui gu herakiangna ge besuitewbe ne keki tew zun ze kelum mai de di pa kai dezaine, hera gu hina misongga ngau gu lei be num gai ze, bam lu ge pa ne tew zun ai be ziene besu lei tokeu sang lei, peize hera ne hina mai bam lau, pa du chu chi lau gu, zaine i du pesu, rahang rup pai beting ge, misi tew ze bambe, tangeu le mei mai ge, i hang ai lei, chipau mai gene i pesu chi ai di kau de lei be rang ai da. Pa ne program tatkeu zun ne bin si sang da, sawang dai, sawang dai ze, sawang kam la ka leu su apau ria gene lui ra da. Da zene mai, tingting kane, mipeume ne misu su ze ngau lu ze, kelak tew hangbe ge, lung hangbe ge, nria pum ne kui lu ze, ngkuak pang lu ze, sibe ki ge i le bam tau ai lei. Ane si du, ibe du tew ra du ga ze, tingkum ngkuak ki ane kum na bam mai ge sia di ta ku lei, kum chum kum de bam la ku lei. Ngkuak ki ge bamme me leine si ma chi lei. Leusu kum na bam rabe ze kum chum bam mai, kum dai bam mai ze, bak keu ze season tuk dai ze ketak ze lung ze bamme anui ngau lei. Kane namai ge anui lung ham lu ge miname ne, miname ramme ne, dai dai gene, penui ning sing siam ra gene ketai wang ze gume ki tewsu bamme ze ngau lu, misui sang lei. Leu du, hera zi tei ze kelum zun nai ze bamme leu se du, anui, nangnui lungme dui kang ne, hera chu chi ma ze, mipui mipeu de gum ne lui lung ge lung tat ti meibe si de, hesai pie gai mak ze. I ne a sui lei, seu ze lung ze tat te bam di zai na, hekibe tew du si peruang gabe chang lei. Saraga tewsu ai ze, current wiring pe ze kesam sam tew bam leu se du, si siang, hera chu chi mabe ge lung di ze lei zane, chipau ze, mâ du ibe ba de lei. Hemneu nai, ne kamme ne, zang kena ne, kena si ra, ze, he ze pepeu, pechu sawai men ne, pepui rui nai kelung ge, he penui chu tei ze, he hang ze bam leu se du, hera nggia gene, penai hera ngam ze ngau lu ge, he ze penai ranchi ne, hanggua ze, he ze, mâ hepeu ze, tewbe ze, aigum hi ngaube ze, hera hingam de lei, pa kena se du, tua sang lei, pa kechum ge ku peng lei ha, chilung ge bam lu ze, he ze, pa, penai ne langwang ze, mâ tewbe pa lei ki hewai la da, tewai la da, leu se du, zang kena ze, penai ranchi ze, tewbe chi ne, penai se du tua sang da. Tew sa lu ziegene, misui sang da, i kang kena rangum ze, namai, pau tâtewbe ze, anui keringbe ge, chi ra da, mimi ge du pepui peu bichi bam leu se du, aigum ki tei nsang plak. Ziemme sie ge, kemarum ki mei, hekau kau mei ne hulang tew ze bam da, na ting ge, aigumbe heki tew nsap lube ze, anui hangge, tau di langbe da, ai Nkio Council me zi du tew ndi da, herakiangna zi du tew ndi da, pau ki tew nsap kaibe ze, namai pau ki tew nsap kaibe ze, namai aige, pau ki le ra hangge kuai ze wangme leine, anui haimena witness da, saki da, aigumme tew nsap kai lu ze, haimena ze, ku herung ai ze, zai waime leine, namai speaker sam sak raime, zai anui ruage sam i pemi humram du misongga sap pat kai da, haimena, pau samramme ze, anui lungge chî mi ram da, zai apau ki za, kang kena rangum ze sia dai gu, pau ziegene, pau ki tew nsap kaibe, kangge lungme leine, benai, namai ge waime leine, keseume leine, ai â kedeirei ki sia dai gu leibe haimena chi da, pau ziegene aige lung ze bamme michamename, lungramme leine du, mi ba ne tew makbe, tinggîm ki ge, aiso yibe lung dai ra la lei kacheube chi lu ze, apau ki gene lung temi chai ze, Hera guang gua ze bam ra, zai kengaume keseume leine du, anui ba ne tew makbe aiso heki yibe, sia dai makbe, la leibe haimena chi lu ze, anui lungge teleu ke lei kacheube ze dui ne chai da. Sara. Ne nggia gai bei zai gumbe, teki mi u mei, hebi mi u mei bambe ge, hebi gene, chigum ze, cheupum, haimena ne ngau ai ze, ziemmena changbe, pet ge luhang aibe ze, pe pui lei ze, aige, pe name je hereu ze, ntui ze, hang aibe luage hereu ze ngau lei, leuse du pe name, hekuâ peibe ziegene, migeume mâ ga penui pui chu nggia ze bambe ziegene, aigumbe lungsang aibe ze, i du, Hera suage, i du saki tew ne lei, hebe i sai lei, nu, council lam gene sabe lei, sa sa mi chang lei, keta leine sa kam de lei, pehî ne, kuâ ta du de lei, ai du hereu ra ze nangnui kuai de lei. Keloname aizeu ge aigumbe hi hi ka leuse du wang ai gu lei, tew lei, hebe ze. Nangnui tâne ram ge ne kum chuk sang la lei be, haimena ne chi lei, anui du seu lei, ka mobile sing chang di ziegene. Chigum ze, chai tewneu du ke Jubilee tew ra lei ngking lamui rei, zai mi ki ge Christmas tew ra lei ngking lamui rei, bau ziegene. Nangnui tâ kanchakbe misongga ze sau lu ze, aige a ki ngeu tew gaibe ze, a ki ngeu tew gaibe mak de lei, hebe nangnui du ning ai lau, Hera ngeu tew ra hangge wang ai lei, hebe ning kam mai lau hebe i ne nangnui zu kia mai de lei. Zai saman dai kie ge sapat leuse du, gadai kam mu lei, kane gadai makbe, anui ngaheu rabe, mai Christian tewbe za, Hera gu sam de lei, hebe ziegene i samdum ka kia lei. Kuâ lak ze bam leuse du. I ne chunage Hera gu sammibe anui tew nang king sang ra hangge kie neibe. Deuteronomy 8 gu 12. I ne sau rabe ze, i ne sia sau ai ra da. Haimena, aiza, ziemmena kaningching sa mak lei, Hera gu sam lei, ze ziegene, i kat ra tat ze kia gaibe ngking mi, ngking ai lau hebe i ne kia mai da. Sampei Tingwang je ngai mak ra ranggaibe ze da. Nang tew ze nggeu lu, zai heki kibe ramme tew gai lu ze, chiramme ge lung dezai, zai ning gu buidung ramme benai, milidung ramme pungpat dezai, zai ning gu gepeu benai gechâk tewpung gai dezai, zai ning dage bamme leine pungpat dezai, ning lung kengang di ze Tingwang ning Rapeu, Ijipram ge kebang zangbe ki gene nguapat kaibepeu ze nang ngainen ze, mi kehingbe hênamkang ge heneu kesiabe ramme benai nru, heruime gapui ramme zai hedui ga ze kedei changbe tingkangram kedibe benai mi kehingbe ge ningchu nguapela pat kaibepeu, tingchu geu tum gene ning hang hedui lapat kaibepeu, nâlangbe ge ningnui hang kibe tew gai rabe hangge pa ne ningchu tewheleu gai, zai ningchu kedak le ra hangge tingkangram gene ning peume ne chiramme mina ne ningchu keibe, mana ne keibepeu ze ngai mak ra hangge zeu ze Hera gu sammi ne rangai lei, nangnui lung du deitau sang lau lei, ya bau samdum de pie ge sui kesang lei. Apau de, tedui kakeruibe hetang ne kecham chu kei bam che lei. Chipau ze pa hereu sang dibe ziegene, Nagaland ge kedeibe heram la kai la che lei, cheube ze, apau de lunghang de lei, cheu lei, apau kuai se bam bam lei, pau ziegene pa chai di lei, sulu i du sam tem ring ai lei, ziegene sa chu ai lei. Chigum ze pa tehangbe ge, Hera nggiaibe ziegene, suapat pe luigum ze, lungsang ne suapat pe gum ze, peram sau, pe ki sau, pe sikina chu sau lu suapat lei su du. Pa du kelungbe peu tew ra hangge namai a, Hera ne pechu kelang ai bei lei be, i du sui sang lei be, i du saki ai de lei. Chige bam lei na, aigumbe ria chang ra hangge du i numai mak lei, i ne numaibe ge. Chigum ze pa sau lu, hangbe ge, lungbi, ntobi, ntobi ze, mai pecha pename, hechai pum lei ze kedei ge ri mai mak si zai a. pe kiang misongga ze pa ra mak leibe. Zaine, aige, neiram nam dam du lamui da Kilmame, zaine, Senlome, zaine, kau kau gene, wang ai men pla ne lamui da Ziloki gene, zaine, ya. Samram gene, Pomramme, ndai mahai ze. Pla ne wang aibe zi, kilung gu program hang ziene wang aibe zine to lei, ba kilung lam ne chi wang ai de lei. Zaine, inaugurate chai sui ze, namai kilung gu, chaine, rang liang, rang ai lei, lai tew ai lei. Heba anui a pau ki ze tewsube ze 2024 February keu, kum ge anui pau ki ze tewsu de lei, tewsube mai ge du aige, anui gu rakena chingpeu i lu pau ne, aize pau ki ze. Chia chu mai mak pe suage, ruai lube ge, anui, aige kilung bau i gu anui, lu ze apui nui, penui, lu sa mai lu ze pau ki ze tewsu de lei. Tewsube luigum ze, rane ge bei ze, mâ leine ge wang ze tatpe, gari pung ze wang ze tatpe, mâ leine, ge du, anui kilung kelak prei ge du, tenui kereu du ga, ki tewsube gene chang ze, na kakloibe changbe du, tenui kereube, kilung prei ge mâ du, kam kename du ga lei. Pau zi du, anui kilung ramme ning ai bam luage, ranggia sang lei, heube ze, i lu tau lei. Pau zene, pau ki tew lu luigum ze anui, kilung sa mai ta gu lau, heube du ning tau lei. Leu du apui, dage, simramme, pau ramme, naimam chu pau wang ai blo ge. Degum se lau, aipau ze. Tew sa bai luigum ze, haimna kelo puina chu gang ai ze, mpau nai su lei ku ai ze. Tew ke lei, cha piak leu su du, leusiabe gi leu su du, saksiabe gi leu su du, tew sa mai ke lei, sang sa mai ke lei, heube gu ze. Anui ke de, mpau wang blo ge, e lei thau de lei, nang ne ning aibe ze. Anui le, thau de lei, heube ze penui ne, du heu rang ai de lei. Pau ziegene, naka, pla ne i dama du lamui, naka, aige mistri peu du ga da, le du, peirei du misui, pa ne lei ze, pelung kai ze, mâ leine ge, pa tew sibrias, ze, naka, pau ki ze tew ai da, misui da, chu du, mai pa wangsang la mei wangsang la mang mei chi mak ka, lui ngau mak ta. Leu lei ze, pa ga leu lei ze kilung lam gene peirei lem sui de lei, tua lei, be chu rang lei. Zaine keu ne ze, aige, anui gu, Ziloki ge, Daulepeu, chu Daulepeu ne kun sui da. Chiam, ne chu du gu, Daulepeu ne chu du gu, misime ne ku a di da. Pa ne lei ze, anui ki dam tewsube ge, anui kerak chak rangkâng wangsang lak luage du, pa ne, kau lei helo, pa ne kumang tei lu lau, mâ du mâ lei, he ze pelak lak mi lei ze, pa ne kumang du pei bei. Mâ leine ge anui kerak chak rangkâng wangsang lak lu du, pa ne heu ngai bei, mâ leine ge. Ze anui, i ne ze tew lu da, namai chu du ku tau ai da, le du pa de nsuak ti lu. Pa ze wang a sang lak da, hebe ze, rang ai da, pau zene, pa peirei ge du kilung lam gene, tua de lei, msui de lei, hebe le du rang ai de lei. Heki tew aibe ze Tingwang ne mak lei ze na, peruang gabe chang lei ze rang ai da, pau luigum ze, tewchube luage Hera ne ngua da zu za ze tew ze namai tew lui ai da, aize heki ze dedicate tew ai da, peigut, Hera suage depend chi ai da. Pau luigum ze, hangke hangke ne rangwang gum ze, anui sume lungwang dai rabe leine ge du, aipau ki ge kelungme leine, benai, acheu ze anui, peramname, herakiangname, hangtew bename anui mi ki tew sap lu ze, yibe zai, siabe zai, tew sap lu ze lungbe ge du, Hera ze chî ze lung ra hangge kanang la leu gu lei, rasam piebe ting ge, heki yibe tew aibe runne du, chang mak la leu gu rei lei, be du, mi dage lu tau ai de lei. Pau ziegene Hera ka'nggiabe rasam, misuibe rasam. Kellum lei, Hera anui peu Tingwang, ningchu tua lei, ningchu teirui kesang lei. Nang ka'nggiabe, nang kungbe, nang kibe anui ruage, i pelon sangne ge, sau mak ze nang ne ngua rehei bei. Haimna mbak pei ke. Haimna mbak. Haimna mbak ke ke.